E gràtzias de esser bennidos. Poi cando faghet silentziu bos torro a narrer gràtzia pro su silentziu, ca est importante non pro su nare eo ma ca pro su chi naran prus de totu sos poetas ca sa poesia cheret iscurtada cun atentzione a beru ca Iscurtadu 'ene totu, finas su tenore, ma su tenore si si potet perder puru in sa in sa poesia est prus importante su silentziu s'atentzione. Prima de faeddare de atteru non poto faghere a mancu de ammentare un'amigu chi nos at lassadu. Nos at lassadu dae pagu, su deghe de làmpadas coladu. Fit in su comitadu de custu prèmiu dae sa prima editzione e b'est abarradu finas a carchi annu faghet, finas a cando at potu dare s'ispontàneu, generosu e sintzeru contributu sou. Contributu dadu semper chin s'istima pro sos cumpanzos e pro sa 'idda, ma prus de totu pro sa passione chi aiat pro sa poesia. Poesia chi at amadu, cantadu e iscritu. Duos cumponimentos pigados dae sos familiares de sos paritzos chi at lassadu los agatades publicados in sas pàginas ùndighi e dòighi, Ignazio 'e Prammas. Isco chi an iscritu carchi cosa Ninu Boccoli Dedicadu a Ignazio, quindi si artzat nos faghet intendere su ch'at iscritu. Prego Ninu. Bonasera a totus. Ocannu puru semus in currutu, ca nos mancat un'àteru collega. Deus chi in chelu godat tue prega, daghi sa sorte ingrata l'at distruttu. Lealu in bratzos tuos cussu fruttu e a sos males s'istrada lis sega. Sa fortza 'e supportare tue intrega a chie sufferente nd'est in luttu. Deus cunforta tue sas persones, parentes e cumpanzos chi aiat, ca isse fit chin totus unu frade. Faghe ch'a isse arriven sas cantones de cunfortu ch'a isse bi teniat e lu cunforten in s'eternidade. Custu saludu, custa dispedida, li diat paghe in sa segunda vida. E invito a Annibale Dabuli chi si puru at iscritu diversos versos. Salude dae parte mea puru. Bos azes a dimandare proite juco custu? Ca jeo la cheria po narrer a mente ma est capatze chi trambuche poi poi no s'ischit comente b'at a finire. Vivis in nois. Ahi, cantu dolore, canta pena, trista campana mi pones in coro. Custu repiccu non tinnit che oro, mi erpilat e mi fritat sa carena. A sos primos annùntzios de sa zente non bi credo. Mi naro no est beru chi s'amicu prus caru e prus sintzeru in custu mundu no est prus presente. E como? Ue ti chirco, amicu caru? In ue l'as fissada sa dimora? Como chi non t'arveschet s'aurora, in ue as acatadu assèliu e amparu? Ma tue non ses mortu. Ses inoghe, in su regnu de sa sarda poesia. In sa notte serena de maghia mi paret de t'intèndere sa boghe. E bois ascurtade. L'intendides? Intendides custa lizera brina chi curret in s'àghera serentina? Zittide! Firmàdela si podides! In manos suas ammentos ponides che rosa coro isparta chentza ispina. E tue, Ignà? Atzettalos, sun sinzales 'e s'amistade eterna e cordiale. Intro de nois vives in donzunu chin bonos sensos e male perunu. Grazie Annibale. Como apo letu custas cuartinas de Ignazio chi no nos ant dadas lu ringratziamus sos familiares de Ignazio. Su titulu de custa est Poveru si ma riccu. Isforronco in sa terema intostada, tentende isgraminare su passadu, dubbios no mi toccan, ca fadadu mi paret chi m'intenda, e non bi nd'at nessunu pentimentu, e sigo ancora in làcanas ch'aspettan pro dirittu e chin coro serenu filo drittu che sole puntuale a s'aurora. Pro essere triballante so connottu Chi mi 'estit a festa e dignidade e chi siat frore 'e s'onestade est pretesa chi fago a mie etotu. Sa richesa chi tenzo no est oro, ne dinari a muntones postu in bancas, palatos non possedo e mancu tancas ca nanchi l'an connotu est roba issoro. Riccu so de paghe e chin orgogliu so maridu e muzere affettuosa, custa est ricchesa, sa mantessi cosa mancari senza nudda in portafogliu. Sos tres fizos chi tenzo son ricchesa chi mi nd'at cantu s'ogru vista attendet e chi sia pomposu si cumprendet aspettende serenu sa 'ezzesa. Bezzesa ch'est benzende chin afficcu traccende a modu sou su futuru. Si sighit custa sorte, eo puru, mancari senza 'inari, morzo riccu. Cust'atera est, su titulu est Chircami poesia. Chircami poesia e faghe giogu a manu tenta in unu ballu tundu, in umbe no b'at primu e ne segundu, in cue ponemiche si b'at logu. Beni a m'agatare e faghe nidu in s'aposentu 'e custu coro meu, ca si rimas mi dais pro impreu, afetu t'apo a dare prus frunidu. Cando so chin tegus, parzo in troppas de amigos sintzeros, cordiales. Mi sero che crabolu in sos canales so che bonu fantinu postu in groppas. Trainadu mi cherzo a mi ch'atire a cussu mundu tou 'e fantasia, in umbe realtade e mannosia an tentu sa fortuna 'e che naschire. In cussu mundu arcanu 'e poesia poeteddu mi conto e chirco a tie, e tue, chin istima, chirca a mie pro ponner in su fozu calchi ria. S'orizonte ispallat a die manna pro mi fagher de lughe in donzi andera e pota, a fizu meu cada sera, cantare sa noa ninna nanna. Trainu apoderadu parzo e tento de currer a su mare s'Elicona chentza pretesa de una corona solu a b'esser in mesu mi cuntento. Oh cara poesia, in custa dura de terra chi ch'addimuzo appena appena, beni a laorare e pone in vena sos versos ch'apo tentu sempre in gula. Cando intoppas a mie no iscasses, pigalu pro dovere chin impinnu e pro cantu in sa vida abarro in tinnu ti prego poesia, no mi lasses Ignazio Prammas. Bene, senz'atteru b'at carchi familiare chi li damus una targa de ammentu in umbe b'est iscritu puru su sonettu chi l'apo dedicadu jeo, jeo a lumen de su comitadu puru naturalmente, su comitadu chi rapresento, chi mi onorat de rapresentare. B'est Massimo, b'est Scusate chi prima, prima de bi dare bos lezo su sonetto. Prima poesia posada, prima poesia sarda posada in memoria de s'amigu Ignazio Prammas. Sa vida t'isfuit dae manu. Sentza ti fagher vivere sa 'etzesa, si puru l'as in fadigas e ispesa dae sa prima lughe 'e su manzanu. T'apo connotu sempre ischitulanu pro l'afrontare chin tempus s'impresa de l'attire de ponnere in sa mesa su pane suoradu a granu a granu. Riposa in paghe. B'est muzere tua chin fizos e nebodes abarrada e at a essere sa reina issoro. At a dividere chin issos su coro e de sa vida sighinde s'istrada tue as a vivere in s'anima sua. Comitadu. Grazie. È molto difficile Però però è è doveroso ringraziarvi, doveroso cioè è sentito. Babbo non era un grande poeta, però è diventato grande con la poesia e e ha condiviso i momenti più importanti con loro. Io porto i ringraziamenti di mamma, veramente grazie, e ne approfitto anche per ringraziare la comunità di Posada tutta perché ha tributato a babbo veramente tanto affetto. E grazie ancora, grazie, grazie davvero. Va bene, tancamus custu e sighimus chin custa barantesima editzione. Un'editzione chi cando amus dadu vida a su cuncursu non fit sonniada. Amus cumintzadu, emmo, chin s'impinnu de fagher vivere a longu su premiu, ma su caminu fit isconnotu, no ischiamus cantu podiat essere istadu a puntissusu, cantu apozu podiamus tennere dae sa 'idda, cantos poetas nos podian onorare de sas operas issoro, cale costos deviamus afrontare pro dare a su premiu una via dignitosa. Non podiamus sonniare tropu, ca sa garantzia l'aiamus solu in sa volontade, in sa passione pro sa poesia, in s'amore pro sa limba e pro sa terra nostra. Cando nos fimus ancora organizende pro sa prima editzione, su primu agiudu, morale e materiale, l'amus àpidu dae un'artista e professore chi insignaiat in sas iscolas mèdias de 'idda. Sentza nos pedire nudda in cumpensu, at realizadu pro nois una targa chi rapresentat sa 'idda in pees de su casteddu, una targa de artu valore artìsticu, diventada s'emblema de su cuncursu e prèmiu a sos binchidores de sas duas editziones. Est unu regalu chi at rinfortzadu in nois s'impinnu già leadu. Gràtzias ancora a s'amigu artista professore Mimmo Bove. Mimmo Bove l'apo bidu chi est chi b'est, quindi est pregadu chi non chi nos onorat de duas paràulas suas. Lu traduimus nois in sardu. Per Ignazio e i figli che ho visto crescere, che li ho avuti a scuola. E la vita è questa, sì. Poi con la morte anche di Lucio, che oggi è stata una cosa brutta. Allora io vengo da un altro, dall'altra zona d'Italia, ma è sempre di questo mondo. Mi sento cittadino del mondo, faeddare faeddo pagu sa su sardu, ma cumprendo totu. E sono 57 anni che vivo in Sardegna, non è un gioco. Questa sera ho voluto portare un omaggio al comitato, per te Ignazio, chiaramente ho dato, ho messo il tuo nome, e ho portato la prima opera, opera prima del modello che io ho fatto, che ho conservato gelosamente a casa mia. Questo è un pezzo costruito da me con le mie mani, anche la cornice e ogni cosa. La targa si è ossidata. Come ci auspichiamo tutti noi. E l'ho dedicata a Ignazio perché chiaramente 40 anni di impegno in un paese dove le associazioni faticano ad essere associate. Io ho vissuto qui e prima di qui sono stato a Dorgali e mi sembrava più semplice in quel paese che la gente si unisse. Sono arrivato qui, è stato difficile capire, anche per me. Ho insegnato, ho cercato di dare del mio meglio, spero di aver fatto bene. E comunque Ignazio questo la conserverai per te, per la tua famiglia, io ce l'avevo a casa mia. Te lo cedo e ti faccio una promessa. Fra dieci anni ti darò la seconda versione, perché l'ho cambiata. A un certo punto l'abbiamo fatta rotonda, in argento, il premio. E quindi nel 2033 a quest'ora saremo qui e ti darò il secondo, la seconda, lo stesso modello. Questo è l'opera prima e c'è scritto prova d'autore. Ci dobbiamo essere perché siamo impegnati, non ci possiamo riposare. Volevo chiederti come hai fatto a investire su un gruppo di persone che conoscevi non ti conoscevi, perché hai fatto un lavoro grande, che per noi appunto è stato, è stato un lavoro. Grazie, grazie. No, eh, stavo chiedendo di dirci come mai, come ha fatto a investire su un gruppo, un gruppo di persone che ci conosceva e non ci conosceva, e, e, perché ha fatto, ha fatto un trivallu importante, un trivallu chi l'est costadu, senz'atteru dies e dies. Quindi a nois custu trivallu est istadu unu trivallu materiale ma puru est istadu unu azudu morale, cioè custu nos at ispintu a mantennere s'impinnu aia fit una allora nois in custu non potiamus mollare su premiu dopo duas dies dopo dopo o dopo degh'annos, quindi est istadu un'azudu mannu morale e materiale. Ignazio, ognuno di noi sceglie una vita, io ho scelto di fare l'insegnante perché inizialmente facevo l'accademia, non volevo mollare, poi sono arrivato in Sardegna, ho cominciato a insegnare e mi è piaciuto, ho capito che era quello il mio destino, quindi ce l'ho messa tutta a fare l'insegnante, perché è una cosa bellissima, chi fa l'insegnante lo sa. Io ho cercato di trasmettere tutto quello che ho potuto e quando ho fatto le cose, tutto quello che ho fatto ci ho messo sempre il cuore, tutta la mia esperienza e la pratica. Certamente devo dire, non sono una persona modesta, assolutamente, perché per fare l'arte devi essere anche abbastanza orgoglioso di te stesso, altrimenti non fai nulla. Come chi fa il poeta, scrive e poi rilegge, rilegge, fin quando arriva a trovare il suo ritmo giusto. Io la poesia la seguo, la seguo molto, mi piace perché è una cosa bella, è come l'arte, è come la pittura, come la scultura, è la poesia, l'arte è poesia, è la musica, la, la poesia è, è arte. Quindi io ho fatto del mio meglio e ho voluto fare il paese posponendo delle zone. Se le osservate bene, la piazzetta che vediamo qui è dopo la, la salita dell'arco e li ho messa prima perché volevo mettere assieme tutto il paese, ma con un messaggio preciso, l'unione del paese. Questo era il mio pensiero. Ho voluto fare questo lavoro, l'unità del paese, dove c'è la chiesa, il campanile, la piazza, la casa delle dame e altro, per auspicare che questo paese diventasse un paese unito. E voi avete dato un esempio grande, veramente grande, 40 anni assieme, tutti, tranne qualcuno che ci ha lasciato. Io ieri sono stato in un altro eh, funerale e ho trovato Antonello Tuvoni, sacerdote a Siniscola. Anche lì mi sono molto emozionato perché conoscevo colui che è morto. Sono andato da Antonello e gli ho detto, Antonello, ti ringrazio per la scelta che hai fatto tu. Io non ho il credo dentro di me, però credo nell'umanità. Ti chiedo una sola cosa, un piacere. Quando mi, il Padre Eterno mi deve chiamare, digli se c'è qualcosa da farmi fare, mi chiami, altrimenti mi lasci qui che c'è ancora un sacco di cose da fare. Grazie, grazie, grazie di nuovo. Tra dieci anni arriverà. Grazie, grazie, grazie. Grazie a tutti e al paese che mi ha ospitato. Bene, tando ca ischimus chi s'assessore a sa cultura at ateros impegnos. E la faghimus alzare, la pregamus de alzare gai la liberamus appuntu pro assolvere sos ateros impegnos. Eh certu, po tedesca m'as pigadu. Benennidos a totus. Caros poetas, oje che a donz'annu afestamus su premiu de poesia pasadina e po mene est unu onore mannu. Non bastat a bos ringratziare, ca est solu gratzie a bois chi oje custu premiu drimpit barant'annos. E nd'est onore 'ostru si sa poesia sarda est connota e mentovada in totu su mundu. Custu faghet sa poesia, tenet su podere de nos contare sos chi sos ogros non biden, ca sas paraulas nos faghen ascurtare sa 'oghe de sos sentidos nostros, cussos prus custuidos, in fundu a s'anima e a su coro. Como chi apo ringratziadu sos poetas, cherzo ringratziare totu sos chi sono in palas a totu custa grande die de cultura. Cherzo ringratziare su comitadu pro totu su trivallu chi faghet pro sos poetas e pro sa 'idda intrea. Ringratzio sa giuria, ca sentza de sas connoschentzias issoro e de su giuditziu no aiamus potidu onorare sa poesia. E ringratzio totu vois, sos chi sono inoghe, sos apassionados e sos chi istiman cust'arte pretziosa. A chent'annos chi duret su premiu, ca sas poesias non morin mai. Bene, gràtzias assessore. Pro medas annos, dopo chi amus cumintzadu a dare vida a su premiu, pro medas annos est istadu importante s'azudu dadu in copas e targas dae sos artigianos, cummerciantes e liberos professionistas de 'idda. Custu finas a cando custu tipu 'e premios non s'est usadu prus. Si est ritènnidu prus giustu dare a sos autores de sas poesias premiadas e mentzionadas carchi francu de rimbursu ispesas pro sos chilòmetros chi devent fàghere, su prus de sas bortas a chentinaias, pro presentziare a sas tzerimònias de premiatziones e pro su tempus chi devent istare fora domo, fora domo issoro. Nois amus pòtidu fàghere gràtzias prus de totu a sa sensibilidade de sas amministratziones comunales de 'idda chi si sunt sussighidas. Pro custa editzione amus dèvidu usare unu contributu de s'Assessoradu de s'Istrutzione Pùblica Regionale, àpidu pro s'annu duamìgiaesèighi, contributu dadu a sas assotziatziones chi nde faghiant dimanda. Rispondende a unu cuestionàriu de da ue beniat verificada sa graduatòria de mèritu netzessària. In trintases assotziatziones cuncurrentes su Premiu Posada est istadu classificadu a su primu postu. Su contributu chi nd'est cunsighidu fit cullidu chin s'idea de l'usare in azudu a s'ispesa chi chi bi potet chèrrere pro cullire in bator deghennales sas poesias premiadas in sas baranta editziones. Si narat chi su 'inari andat e torrat e ca bi cherzo crere cando torrat si agattamus su chi mancat su chi bi cheret l'amus a faghere isperamus prestu. Su essere arrivadu a custa editzione su meritu est de medas, est de chie at sustènnidu sas ispesas, cumpresu chie at contribuidu chin sa prus umile oferta e de totu sos poetas chi b'ant cuncursu, premiados e nono, de sas giurias chi ant triballadu chin sa indispensàbile seriedade. Est de chie at irrichidu sas seradas chin tenores e ballos, de chie at presentziadu a sas tzerimònias de premiatzione onorende chin s'atentzione e su silentziu sa declamatzione de sas poesias premiadas. Est de chie at dadu una manu a su comitadu cando b'est istadu su bisonzu. Su meritu est puru de chie m'ismentigo de lu mentovare e mi nd'iscuso. A totu custos milli gràtzias de coro. B'abarrat su comitadu. Nois su meritadu l'amus già tentu. Su sacrifìtziu in sas trintanoe editziones coladas nos est istadu pagadu chin sa bona ressida de donzuna de issas. Custa barantèsima est bene incaminada, isperamus de la tancare in festa comente sas passadas. Custa at a èssere sa paga nostra. Paga chi andat. a unu de sos calàscios de su coro chi b'amus postu organizende·lu. Cherzo però ringratziare chin totu su coro sos cumponentes de su comitadu, de eris e de oje, pro àere divididu chin megus impinnos e fadigas e pro m'àere onoradu chin fidùtzia e istima de los rapresentare. Una gràssia particulare ocannu a Achille Costazu, chi prus semus antzianende, prus nois prus est ruende su pesu de s'ite fàghere subra de issu. Est in su comitadu dae su norantunu, aiat bintiset'annos, como faghet chimbantanoe. Aiamus chertu de èssere istados ancora chin nois sos cumpanzos de viazu, chi lassende·nos feridos nos an lassadu. Los ringratziamus pro su caminu fatu paris e pensende·los presentes los onoramus chin un'aplàusu. Vabbè, tando prima de dare sa paràula a su presidente de sa giuria, paret chi faghimus unu ziru 'e ballu e unu cantigu a tenore, ah? Va bene? Tando prego su ballu, ca est inoghe, sonadore paret chi già sia inoghe, e poi dopo intendimus su tenore. Pro su ballu ringratziamus meda Arduino Carta, chi est sos chi los sighit, sos chi los curat, sos chi isse puru Arduino est faghende unu triballu importante meda, no l'est faghende da oe, l'est faghende dae meda. E si nois amus, como custu est, prima lu faghiat Arduino, unu gruppo de Arduino, como est sa Pro Loco chi lu chi lu chi lu gestit, chi lu, però Arduino est sempre comunque su chi los at imparadu a ballare los est imparende. E si cras b'est ancora su ballu sardu, una bona parte lu depimus a Arduino, quindi li cheret riconnotu. Tando iscusade ca amus cumpresu chi aiant finidu prima invece de ancora mancaiat su ziru de sa dispedida. B'at apidu unu malintesu insomma. Comunque los ringratziamus meda, sono istados bravissimos e isperamus de los connoschere ballende a mannos, cando cando ant a esser mannos comente a nois. Ma si los connoschimus est ca bi sun issos puru. Tando como su tenore e poi cominzamus a dopo premiamus sas pius de sos iscolanos. Ma quindi su tenore unu piaghere, tantu est in piazza, si alzat. Ma faladu bi nd'at? Si non bi nd'at faladu prus ca non bi nd'at. Ci nd'at ampudda. Su tenore est arrivende. Est su tenore de Bitti. Bona serada. O sardu si ses sardu e si ses bonu sempre sa limba tua usa presente non sias chesciau obbediente aeddende sa limba de su padronu. Sa natzione chi perdet su donu de sa limba iscumparit lentamente, ma si si nche l'essit dae mente s'iscritura chin s'arrejonu. Sa limba 'e babbos e de jajos nostros no la usades prus nemmancu in domo ca povera e ruza la creides. Si a s'iscola non che la giughides pro la difunder mezus dae como sezis disardizande a fizos bostros. T'as tornadu, t'adornat sa figura immaculada. T'adornat sa figura immaculada. Si dissipat sa nue Si dissipat sa nue in s'aera Cando tue t'ischidas Nina amada E cando tue t'ischidas Nina amada. Grazie. Buonasera a tutti. Vi porgo il saluto in italiano, visto che abbiamo comunque turisti che vengono ad ascoltarci e a vedere e conoscere le nostre tradizioni. Ringraziamo su comitato, ringraziamo il comitato della poesia di Posada che anche quest'anno ci ha onorato per la seconda volta consecutiva partecipare a questa festa che è una cosa alla quale noi teniamo particolarmente e sta diventando sempre più imponente, visti anche i numeri. Continuiamo la nostra parte con un altro motivo di ballo e vi auguriamo una buona serata. Prite tantu mi cheres tribulare, ite nas de n'ischire sa chi adoro, ite nas de n'ischire sa chi adoro, non ti podo Tumba custu s'invitat su coro, m'amenduna ch'ignorat la mamma, amenduna Amenduna ch'ignorat la mamma, amenduna ch'ignorat la mare, amenduna ch'ignorat la mare, amenduna Amenduna ch'ignorat la madre, s'amore si e m'obbligat a narrer s'ispada chi no sabia cara chi no ma sabia cara m'obbligat a narrer s'ispada chi no Aio Gesù la bandiera aio Gesù la bandiera Grazie, ci vediamo fra un po'. Aspetta Nanni, ma inoghe solu b'at tenores e nois cando bi semus. Comunque ja già no est gai tardu, su tempus, poi cando su tempus est ispidu 'ene proite ja no est mai no est tempus imboladu. Tando como paret chi volevo dare sa paraula a su presidente de sa giuria Giovanni Piga e poi cuminzamus chin sa chin sas poesias. Prego. De Vallet. Est una poesia pro biere inoghe, est aberu un'incantu e b'at de torrare gràssias de d'esser presentes, de nos acatare inoghe peri ocannu chi bi semus. Gràssias a beru. E deo depo nàrrere prima de totu gràssias Posada ca at fatu s'onore de mi fàghere annos faghet tzitadinu onoràriu e nde so bragheri. Gràtzias, gràtzias, gràtzias. Sun barant'annos, barant'annos de amistade e semus inoghe ocannu puru in custa prata de incantu in lùmene de sa poesia. Su tempus, mudu e passentziosu, est semper in caminu mudande cosas e costumàntzias. Ma sa poesia no imbetzat, issa est semper zòvana, chin su risu in lavras finas in ue b'at tristia, pronta a dare e retzìvere carinnos de paghe, de cussa paghe chi oje paret no acatat assèliu in su mundu. Prus colat su tempus e prus su chelu 'e su benidore ch'est perdende sos alores ìnnidos de sa serenidade. Ma s'ispera est in sa boche 'e sos poetes, una boche chi cheret arribbare a cussas oricras surdas a sos diritos umanos, ca diat bastare unu versu, un'ebbia, comente narat unu poeta mannu, pro iscrarire ecante s'iscuru de s'infiniu. Paret pagu, est beru, ma su gùtiu fissu non nch'istampat sa roca, e sa poesia in su mundu est unu gùtiu sighiu chi a bellu a bellu at a istampare sa roca de su pregiudìssiu, de sa prepotèntzia de su poderiu umanu. Chin custu pessamentu andamus a innantis, sichinde su passu 'e su tempus, ca paret cudda die ch'est naschiu su premiu de poesia Posada. Oje semus festande sos barant'annos suos e, chie prus chie mancu de nois, sos otant'annos nostros. Ma semus inoghe. Sos chi bi semus, pro ammentare sos chi mancan, de su comitau, de sos poetes, de chie at contribuiu a sa nàschida e a su bonu crèschere de su prèmiu, ghiaos, totus, cada annu chin cumpetèntzia e sapidoria umana e poètica dae su presidente fundadore, Ignazio Porcheddu. At fundau su prèmiu e dau vida no a unu comitau 'e traballu, 'e traballu ebbia, ma a un'assòtziu de frades, a unu fravile sanu de amistade e poesia, at dau respiru universale a su cuncursu e a sa bidda de Pasada, chi dae sa nàschida l'at atzetau su prèmiu e pesau che fizu 'e ànima. Torramus gràssias peri oje. Si peri oje semus inoghe, suta su chelu isteddau a craru 'e luna, festande. sos barant'annos suos. Addòbiu a su cale àteros amicos caros non sunt pòtios a dolu mannu arribare. Su Prèmiu Posada est oje parte de sa famìlia pasadina. Sas carrelas de sa bidda murmutan fitianu poesia, amistade e afetu pro amicos e istranzos. Sun custos sos valores chi sos poetes an cantau in sas òperas de ocannu e chi sa giuria at picau in esame e in cunsideru mannu. Sos poetes an dau boche a su bisonzu de amore chi b'est in su mundu, a su gosu de vivere, a su dolore chi secat su pàrpidu 'e su coro cando in sa domo s'istudat una vida. Balores chi sos poetes an cantau chin su coro pro chi non benzan dae su mundu renegaos. Pro cussu s'addòbiu custu sero cheret esser prus de importu de sos àteros annos. Est un'innu a sa vida, chi in su bonu e in su malu est andende a innantis, sichinde sa luche de s'isperàntzia. In custu tempus ue sa paràgula pache che la sun bocande dae su vocabolàriu. Ma sa boche 'e su poete si faghet intèndere in su desertu de s'indiferèntzia umana, ue petzi su profitu paret chi apat cussideru. Ma sa pache respirat in s'ànima de sas lìricas, 'e s'alenu 'e s'amore, de su gosu, de su dolu de s'ànima de sa zente de cada die. Dolore de su cale Zuseppe Tirotto in custa prenda poètica sua at chircau sas radichinas, pedinde su proite si l'est apoderau in domo sua. Ma sun solu dimandas, palchì chena risposti. Sentèntzia, S'essèntzia de su dolore pro sa pèrdida de una persone cara curret in su respiru assagadau de su versu suo, andende a s'imbojare chin sas frosiadas de su bentu chi roden s'ànima de su poeta, magnulendila cumenti lu dolore inasitato alla radici de lu dolore sa poesia. Citamus solu sos primos tres prèmios de ambas setziones pro motivu de de tempus. Giovanni Frantziscu Carrucciu cantat s'amore pro sa fèmina chi disizat, chi podet èssere peri metàfora de sa terra sua. La pintat che unu giardinu 'e rosas profumadas de de sas cales pedit un'innestu pa poderli trapiantai la me tarra e fanni un paradisu. Ue pasare sos pessos cando li suprit chene lu chèrrere su durcore acriolu de sa betzesa. Regalamilla una 'itta. Su disizu 'e assèliu est boghe chi bolet in belle totu sos versos de sos poetes de custa editzione. Andria Meleddu cantat issu puru s'amore pro sa terra sua. Si faghet bardaneri pro nche li furare ispantos e siddadu cun dìligas ojadas, pro lias torrare a pustis che prendas poèticas cantadas chene prus àteru pedire. Adduro inoghe. Maria Tina Biggio si disizat in un campu de papovi fiorì undi curren i figetti cuntenti E in cue sa poetessa s'incantat mirande sos lugores de sas lunas de agustu chi li torran a mente sas incunzas de sa pitzinnia, bisos de unu tempus ormai viviu, s'urtimu, inti l'urtimu su dou. Anghelu Mariardu cantat su disisperu chi s'est apoderau in s'anima de tzia Peppedda, una malassortada chi at biviu totu vida in su dolore dae cando sa morte l'at brivada de maridu e de fizu, unu dolu chi mancu sas pregarias a Deus l'an dadu illèpiu. E si prima pregaiat pro sa vida como, binta dae su dolore imbrenucada est giamende sa morte pro issa, sas pregarias de tzia Peppedda. Su dolu non dat cossolu, ma s'isperàntzia est in sa poesia E sa poesia est vida, e pro cantu b'at respiru 'e poesia in su coro 'e su mundu, non morit mancu s'isperàntzia. E duncas, torramus gràssias a sa poesia, a sos poetes, premiaos e nono, pro s'istima chi peri ocannu an istrinau a sos barant'annos de su prèmiu de su prèmiu Posada e a Pasada, a sa bidda chi a su prèmiu chi a su prèmiu l'at fatu de mama. A su comitau chi annu chin annu l'at picau a manu tenta in sa crèschida, a su presidente Innazio Porcheddu chi l'at dau sa vida, pesau e fatu mannu finas a nche lu pònnere in sas chimas prus artas de su cussideru de poetes e istudiosos de limba e poesia non solu 'e Sardigna. Gràtzias a sa giuria. Depo narrer chi est unu una braga manna de poder esser presidente de una giuria cualificada comente est custa de Posada e lis torro gràtzias pro su traballu chi an fatu e pro e pro sa manera e sa cumpetèntzia chi an dimustradu. Gràtzias a sa giuria de eris chi non bi sun a sa festa. A sa giuria de oje pro sa seriedade e sa cumpetèntzia chin sa cale an giudicadu sas òperas de custos primos barant'annos de su Prèmiu de Poesia Posada. Gràtzias, Innazio Porcheddu, pro totu custu. Gràtzias, Pasada. Gràtzias a Giuanne. Tando como comintzan a premiare sas pitzinnas de s'iscola, sa mastra Maria Andriana paret chi b'est, torra Maria Andriana no at fatu solu custu, su chi at fatu oje bastat pro bastat pro totu s'annu, oje at ma at traballadu donzi 'orta, ma oje e ateros puru in modu particolare Una collaboradore goi, propriu collaboradore chin sa C maiuscola, brava Maria Andreana e bravos is pitzinnos. Prego. Eh, eo puru no est chi so naschida in Germania. Tando, como premiamus sos pitzinnos de s'iscola e comente azudu 'e su cumitadu, ma subratuttu comente mastra de iscola, devo narrer chi sun istados bravissimos. Si los aia devidos zudicare jeo, chin chin sa pagella aio isseberadu sas mantessi poesias chi at isseberadu sa giuria, insomma, sos chi l'an los an premiados. Ca mi son piaghidas dae su primu mamentu efetivamente. E cumintzamus, tando, sa giuria apuntu at a pustis de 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 custu atentu esame de sas òperas chi at retzidu pro custa editzione at ritènnidu de dare custos riconnoschimentos chi como bos lezo. Cumintzamus chin sa cuarta elementare, comintzat su tertzu prèmiu Cherzo cantare a Jacopo Marzella, cuarta A. Cherzo cantare, cherzo cantare a sa zente, sa cuntentesa mea, cherzo cantare sa vida, cherzo sonare, risos e ballos, cherzo 'idere sa zente allegra, chi vivet in paghe e non cheret sa gherra. Faeddan propriu bi sono sas paraulas chi de su coro, cales sono sas de su coro? Est s'amore, sa paghe, s'amicizia, sa fraternidade, s'eguaglianza, sa sono veramente bravos, bravissimos. Secondo premio, Su mundu, Federica De Palmas, quarta B. Su mundu. Su mundu est nostru, ma. Su mundu. Su mundu est nostru, mannu, importante. Su mundu est su logu ue prango sas làcrimas meas, ue disegno sos sentimentos meos. Su mundu est comente unu diàriu, solu isse connoschet sas timòrias meas. Su mundu est sa domo mea. Primu prèmiu a Marica Santangelo, Su coro meu, bellissima poesia. Su coro meu. Dia cherrer pranghere una lagrima sola po dipinghere su coro meu chin tintas inchesas, ma non bastat, depo pranghere e curizare totu sas timorias meas, sos sentimentos, delusiones e rimpiantos de su tempus coladu. Po torrare a fraigare custu coro bi cheret tantu meda annos e tantas parolas bellas chi non faghene male, parolas lebias comente prumas, ispero chi su coro meu torret a naschire. Sa quinta elementare, inoghe b'at bator prèmios. Su cuartu prèmiu andat a sa poesia Ribellati de Sofia Costàgiu e Giulia Calvisi. Ribelladi, tue, pitzinnu maltrattadu, tue, pitzinnu non consideradu, l'isco, su mundu est istranu, mazadu e isfruttadu non ses prus tue. Tristu e solu, non ries prus, non tenes prus amigos e ses aggorradu dae sos bullos. Tenes in donzi puntu de sa carena feridas insambenadas, non poter sighire gai, non te non poter sighire gai, ti depes ribellare, ammentati, sos chi ti faghen male non son prus fortes de tene. Su tertzu prèmiu andat a duos pitzinnos de sa quinta ancora, Riccardo Meloni e Davide Muggia, chi però non los apo idos inoghe in prata, quindi bos la lezo jeo. S'intitolat Bessi a fora. Proite ses in intro, abbaidende solu un'ischermo? Anda a fora a giogare chin sa natura, bae a currere in mesu a s'erva, rie, fintzas si ti atacat un'erighina. Sa natura est mastra, sa natura est libertade, sa natura est vida. Fintzas si in su buscu b'est su sirvone, depes tenner corazu, Gai t'irmentigas sos pessamentos malos e ammiras cantu siat serenu e birde su buscu. Sa natura est una mama manna chi nos dait cara, nos ninnat, nos amat. Bessi a fora. Su segundu prèmiu a Matteo Brais, semper de sa quinta A, Pitzinnos. Così mi sentite? Ok. Sa pitzinnia nostra paret arruinada, sos pitzinneddos Allora, scusate un attimo, ma... Eh. Allora. Sa pitzinnia nostra paret arruinada, sos pitzinneddos viven un'àtera realidade, po cumpanzia tenen bator muros de un'istàntzia, s'amistade est isparida, bolada che bentu, Torramus totus a giogare, torramus totus a sos tempos de manneddos nostros. Faghimus cumpanzia a sa natura manna chi nois amus lassadu sola. Torramus a nos abbratzare, a nos divertire paris. Torramus a nos cherrer bene, su mundu nos est isetende. Istringhimus un'alleàntzia ube totus semus uguales. E si unu pranghet, azùalu, si unu est tristu, cossòlalu, unu amigu est unu sigundu core. Sos de quinta Po meritu bi bos lu depo nàrrere, sono sos matessi pitzinnos chi a maju an bintu su prèmiu regionale contra a sas dipendentzas. An, comente classe, an 'intu unu prèmiu de chimbichentos euros chi como depimus ispèndere in materiale iscolàsticu. Sono istados bravìssimos, effetivamente. Su primu prèmiu Tintas de chelu andat a Maria Rita Contu della quinta B. Tintas de chelus, sos olores totu paris ponen allegria, su rubiu, su birde e medas àteras tintas. Paris ormas s'arche chelus, medas olores de abbistare, totu paris donen ispantu. So cuntenta de abbistare s'ispettaculu, paret una maghia, ma est realtade. Sa disfumadura de su chelus mi 'aghet pessare a un'abbratzu de babbu. Tando, cumentzamus cun sas mentziones de sa poesia de sa setzione B, poesia chena rima, mentzionados bi nd'at bator ma tres non bi sono, b'est, isco chi b'est Tetta Becciu, in sa pro sa poesia In bratzos tuos. Prego Tetta. Sos chi non bi sono sos non la lezimus ca amus perdidu non perdidu, perdidu non nd'amus tentu, però s'ora si faghet tarda quindi sa zente chi nd'at tesu meda insomma chircamus de non los fagher presentare tropu insomma. Buonasera a totus. In bratzos tuos. Beni, prenda istimada, setzidi a faca a mie, solu a tie pedo ancora unu bisu, unu bisu de amore illacanadu, chi mi che trazet dae chelu a mare che su sole chi nachet subra ogni albeschida. Inserrami in d'un'abbratzu, astrintu e berteru, e carignami su coro cun sas laras tuas. Cherzo rucrare cun tegus totu s'amore 'e su mundu. In bratzos tuos b'est su sole, sa luna, su sale 'e sa vida, su caentu de unu niu ancora tebru. Tue ses s'aschida mia, s'ipera, sa libertade, s'amore. Su coro meu si ninna subra nuas de ambaghe, bantzigada da unu 'entu sulenu, dae cando intradu ses in sa vida mia. Ses tue chi m'as aundadu de lughe, arcu 'e chelu 'e sos pessos mios, de titilias de isetos, iscrarendemi s'anima dae s'iscuru 'e sa solidade. Tando sa poesia rimada, cuminzamus chin Santinu Marteddu chi paret chi b'est, chin sa poesia e como ite mi naras? Bonasera a totus. Unu gratzie mannu a sa giuria. Annango solu duas paraulas pro narrer chi custa poesia Tratat de sa tragèdia de una pessone, antzis de una famìlia chi connoschia meda 'ene. E como ite mi naras? E como, amigu caru, ite mi naras de sa concada fata custu istiu? Andadu ti che ses chena un'adiu ne un'afranzu a sas pessones caras. Comente as fatu a lassare s'isposa in disisperu mannu e a Mattia chin sa sorre as lassadu chena ghia in su mamentu chi prus d'onzi cosa aian bisonzu 'e sa presentzia tua. Su caliche velenu chi as buffadu Fin'a toccare su fundu est bistadu peri pro issos ranchidu che lua. E pensare chi prima 'e s'atrivida solu amore tenias e rispettu pro totos tres, attentu e discretu pro lis render prus fatzile sa vida. Furande che su tempus a su pasu Chin manos incallidas ma dotadas at fraigadu una domita 'e fadas bestida a gala chin brocadu e rasu. Como est totu finidu, su proite notte e die ischidadu mi dimando, chena otenner risposta, solu tando, a dae segus la ziro sa vite de s'ammentu a cando in d'unu sinnu t'est mancadu in familia su calore de carinnos e basos de amore chi daen pane 'e vida a su pitzinnu. E fortzis su grumone 'e su passadu a s'animu sensibile ispaventu l'at postu in s'ora chi lestru che bentu in bratzos a sa morte ti ses dadu. Cumprendo e non ti poto cundannare, fintzas ischende chi sacra est sa vida, ca solu a Deus, a die cumprida, est permissu che mere a la leare. Ma como dormi e pasadi serenu, sos chi as lassadu a tremidas che canna, socru chin socra in sa domo 'e campanna, los an collidos a tempus pienu. Gratzie. Tando, Gino Farris chin sa poesia S'Irgannu. Bonasera a tutti e ben agatados. Unu gratzie intantu a sa giuria pro custu riconnoschimentu, faghet sempre dispiaghere, cale chi custas cosas nos faghet sempre dispiaghere chi calicunu las cumprendat. Belle como amus bistu su ballu e su cantu, ca tratat unu pagu custu puru sa poesia. E unu pagu totu custas cosas li naramus chi est folklore, no est gai, est carchi cosa de prus fungutu e s'ammentu de sos chi sunt già colados, non solu non sono solu cantos e divertimentos, si est su ballu si est su cantu, e non nos lu devimus ismenticare, ca purtroppo custu est capitende como siat chin sa limba siat chin sas ateras cosas. E custu est unu pagu fintzas s'argumentu de sa de sa poesia. Su titulu est S'irgannu, chi non cheret narrer ingannu. Ma in italianu diamus narrer, ite podimus narrer, una malafata, una cosa propriu male cumbinata pro su chi nois sardos semus fachende. Sirgannu. Sa bianca colosta 'ervechina, sempre nutrit s'antica raichina. Su limbazu chi nd'apo eredatu est in sa carre mia incragnatu. Caras e boches mortas, las abivo sas bortas chi nde conto sa vita, de sas mamas sa tita, de sos babbos s'ardore, s'ispera 'e sos suores. Non poto immenticare su pesus de colare Chin faticas e penas de chie intro sas venas at lassatu currentes sinnos pro sos venentes. Ma non b'at messatores ne mannos ne minores, caros antigos meos. E son pro me anneos, limba e bonos usos iferratos e tusos. S'irgannu arzardatu a su tempus colatu mi dolet ca at importu. E su 'izu ch'at mortu sa mama a ferru frittu e su babbu a prumu dittu. No est duncas istranzu su mortore, ma chie at riduitu a folclore s'anima prus funguta de s'ammentu in cantos e ballos de divertimentu. Gratzie. Ettore Costaggiu, diat depere essere a beste, ma fia pensende chi benit a agiuare a Santu Migali e poi non beniat. Su frade Achille non bi fit in giuria eh, non pensades su malu. Tantu gratzie a sa giuria. S'amore craru e nettu. Sos dubbios chi m'annean mi ch'abbando pro chi no appa cras pessos intzertos chi non cumprendo a ite che son fertos in su pilisu 'e s'animu chi abbrando e garrigu 'e mermeddos isto tando mirende s'orizonte umbe assaporo de sole e luna su mòvere issoro non solu in s'ingarrigu distintu. Su primu a fines notte 'enit ispintu in mesu grina 'e sa die futura pro ofèrrere carignos de lugura a sa richesa 'e s'ùmbidu padente e a su monte ch'achirrat serente a s'ispuma 'e sas undas de su mare. Dìligos parpos ch'andan a toccare de sa natura nuscos e colores zogulende in s'olvidu 'e milli umores de milli ciulios intonados dae milli puzones aficados a milli oros de tot'unu istampu lassende in mentras pagu o nudda iscampu a sos mermes cuados in sa chea. E benit sero e tentos a tenea sos rajos d'oro de su sole grogu tuccan po iscrarire ateru logu lassende chi s'iscuru avanzet passu in sa mudesa ispoza 'e su fragassu isvanessidu chin sa lughe andada. Acò ch'intrat in ballu, acordonada de isteddos ch'achintan s'infinidu, sa mere de su chirru prus drommidu ch'appaghiat sas fainas de su die, misteriosa, nida che su nie antigoria musa de sos poetas. Amparia 'e sas nottes inchietas in manos de sa frisida 'e sos bentos, testimonza mudurra de sentimentos chi naschin e che morin in s'istante, amores de s'amada chin s'amante ch'appentan in sos toccos de su pettu e chin su grabu ch'at de bonu ghettu si pigat su denotte a tai tai ammasedende donzi istiza e guai chin su succuttu 'e su friscu lentore pro abbojare in s'inghitzu 'e sa frore s'amante ch'idet ma non toccat mai s'amore eternu 'e cuddu eternu isettu s'amore prus berteru craru e nettu. Quindi Andrea Columbanu a su palcu. La poesia Benju Ruju. Sempre un piacere arriare a Custu logu spettacolare. Baingiu Ruiu in gadduresu vol diri lu pettirosso, quindi chistu è un sunettu dedicato a lu pettirosso. Baingiu Ruiu caru e pritziatu, campioni d'amistai e d'alligria, mi fai da la mani cumpagnia candu sto cui lu stazzu affacindatu. Ghirendi in bolu mi t'accosti e cali, figliulendimi l'occhi aggraziatu, ti ni stai a brinchitti spantumatu, spitticulendi lu me pastrucciali. Pintatai ruitti piumi in pettu, no timi né lu caldu né lu fritu, e sei chistu criatu fistigliendi. Da lu to cantu abbasso cumparendi, e volaria scriu nu spaltitu, Più di l'umanu tu m'infundi affettu e sareddu fideli e dilicatu, megghiu di l'omu sei scuntiviciatu. Vogliu approfittà pa farvi una raccomandazioni all'appassionati della poesia. Canale 88, Teleregione, di ogni vennari alle 9 di sera trasmetti una puntata di, appunto, di poesia, di, di, un po' di tutto, canzoni, cosi del, dell'arte, degli scrittori e quindi intervisti, un po' di tutto. Visto che siete appassionati, Canale 88, Teleregione e grazie alla giuria. Tando, como bo che furo Unu minutu pro mene, ca eo ia dèpere isdepidare appena appena nessi in s'etzeghededdu chi muzere mea pro su tempus chi l'apo pigadu a issa pro bi lu dare a su prèmiu. E lu cherzo fàghere nende una poesia chi l'apo dedicadu trint'annos faghet, Monfedeli, cando fimus isposados dae pagu, fimus isposados tando vintiset'annos. Fit una notte in sa conca mea, in sa fantasia mea, Prus isteddada de custa, eh? Custa non est isteddada. Su titulu est Drommi. Non sai chi mi frighet, mi? Apo segnaladu. Drommidi cara, drommi a sonnu isortu, chi 'ider ti cherzo, gudinde su pasu chi ti negan sas dies. E cust'asu ti fagat sonniare milli benes e cantu amore in coro meu tenes fintzas cando ti fago carchi tortu. Drommi, est notte, in artu sos isteddos a lughes brandas su chelu ricaman e naran chi sa paghe 'e sos chi s'aman addurchit su respiru 'e s'infinidu. Ecco proite in s'arvure fozidu chietos sono milli puzoneddos. E chietu est su mare, appena appena sa muida s'intendet de sas undas. A las intendes? Basan sas ispundas e ingullidas torran a su mare, ma tue drommi e lassati ninnare dae sa durche insoro cantilena. Drommi, chi ti riscanzo su barcone pro ch'intret sa notte sa friscura e la respires serena e sigura Ca lèpia est che àlidu de vida. Ah, cantu est bellu a ti 'ider drommida, chissà chin cale bella visione. Ite est su chi 'ides? Sa notte isteddada o de su mare undadas e isprumas, ispumas, o innidos puzones chentza pumas sutta s'ala de sa mama insoro? O ses bidende in casteddos de oro torra pitzinna chin bestes de fada? No mi rispondes, drommis, ma intantu ti lu lezo in sa cara, ses cuntenta, fortzis ti ses bidende a manu tenta chin megus currillende in s'arenile, cras mi lu naras cando a s'impuddile gudimus de sa frischida s'incantu. Gratzie Anna. Tando b'est pagu prus chi b'est dae prima de su duamiza. E non bi l'apo fata mai de fagher narrer una paraula. Como a sos barant'annos carchi paraula la devet narrer isse puru. Prego Paulu. Ben'agatati a tutti. Tengo in manu lu libricinu di Posada perché haju l'onori a quarant'anni da lu premiu chi vinticincu 'olti in chisti libritti v'è statu lu nomu meu come membru di la giuria. Dapoi chi haju 'intu dui 'olti lu prima premiu, haju partecipatu a altri concorsi e haju 'intu tanti un altru pocu di primi premi più pa gratificà a Posada che pa me matessi. Poi da lu duemila m'ani postu fissu in la giuria e in Posada haju avutu l'altu saltu di calitai. Posada m'at datu la patenti di poeta e stende in la giuria insemi a genti come Ignazio, come Giovanni Piga, come alti di la giuria, genti poeti d'altissimu livellu e di grande competenza, haju presu una coscienza, haju cumpresu una cosa, chi da la poesia aia più di piddà che di pudè dà. Chista cosa m'at datu una libertai manna, perchì da chi in poi no haju più partecipatu a li concorsi, no calchi volta a Lungoni undi partecipamus solu li gadduresi, E haju partecipatu a tanti giurie, haju chistu onori de essere consideratu in tal sensu. Quindi la poesia pa me cosa a cosa si vuta, si no a piddà coscienza di chista possibilitai e dal dal momentu chi haju decisu de rinunciai a scriri e a gudini in manera sincera di la poesia di l'alti a pudè ascurtà, chistu m'at consentitu chissu chi si chiama a livellu sociologico L'ascensore sociale. Cioè haju acquisitu una capacità chi m'est bisognata in lu traballu e da Posada in poi tuttu at funtzionatu megliu, la carriera, i rapporti cu l'amichi, la considerazioni, a stai l'amistai sincera, vera di chista genti onesta. E poi si tu è chi la poesia, come dicianu gli improvvisatori, un pocu rimani in menti, A pochi passoni e pa pocu tempu, l'altra si la polta tutta lu 'entu. Inveci pari chi chistu logu di Posada, chissa parti chi si polta lu 'entu, la torra pa mantinè luccicu chistu logu beddissimu e a dà nutrimentu a lu boncori di la jenti soia. Quindi pa meo candu intengu di Posada o poesia pa me è la matessi cosa. È tutt'unu, è tutta chi. Chistu è lu chi m'at datu la poesia. Volia dì una cosa particolari, bella, però mi l'at furata prima lu fiddolu di di Ignazio Depalmas. At dittu una cosa meragliosa, Babbu no era un grande poeta, però la poesia l'at fattu mannu. Siddu domani si potrà da chissu di me, eo mo ilgaragliu debitori cun la poesia, però lu lu sentu un'onori. Grazie a tutti, grazie a Posada, grazie a Ignazio e a tutti gli altri. Ite faghimus, premiamus sos primos tres premios o prima lu cantigu de tenore, lu cantu de lu cantu a tenore? Ei, amplia sa manu chi cheret su tenore. Totus chi depent ghirare prima, insomma. Va bene, dai, tando faghimus goi. Premiamus sos chi sunt atesu meda, non bi la fan a ispettare andan. E sos chi nono restan a si godire su tenore. Tando, cominzamus cun su terzu premiu de sa de sa de sa de sa No apo cumpresu. Chi? Eh va bene dai, come come faghimus, tando faghimus nessi arrivamus a su a sos a sos segundos premios dai, como 'idimus dai, tando sa poesia in sa setzione setzione A, setzione B, sa su terzu premiu Maria Maria Tina Battistina Biggio. Terzu premiu. Poesia a verso libero, a verso libero, sì. Sa motivatzione la Giovanni Piga Sa motivatzione de sa situazione Sono molto contenta di essere qua. Tanto tempo che non... Davvero, eja, fa piacere. Nell'ultimu sudou de Maria Battistina Biggio Calasetta il terzo premio, sa poetessa protzedit che unu faru istudau, mudada de tristia e de impudos, illuminada però dae sa poesia in unu caminu chene grinas de luche, sichinde su respiru 'e su sole, sos alores grogos de lunas istiales chi li torren a sa memoria sos annos de sa pitzinnia. In campu de russi papovi ammenta pitzinnos cuntentos a manu tenta chin s'intrighinu, currende sos lucores grogos de sa de sas lunas d'agustu. Arveschias e intrighinos cando dantzan sas umbras li torran a mente sas incunzas de s'innossente gioventude, su calore e sos colores de istajones coladas, sos bisos de unu tempus oramai vividu. Ma a vita procede, cantat sa poetessa, sa vida non morit cando in su mare de sa fide s'isterren retes carcas de isperantzia, cando sessan sos bentos de su malu faghere e pessare, sa vida sichit a sorridere chin su respiru de s'urtimu sole d'oro a su tramontu de sa die. Inte l'urtimu su dou tempo ti m'hai vestiu de tristessa inta marea di genti come infanò a mortu. A me strada alea de lungu ciù de spigiò de luxe e gianche o enti giù si appolsovan stanche in tu moda vita. In campu de papovi fiurì u se univa au feugu du tramuntu e gione lune d'austu reciamova inte sciamme du su notti unde dansovan i umbre pe arregurdò i anni di raccolti. De neu culure tutte i stagiuin e a un tempu passau tutti i desidei u tempu vissiu. Ma pe vive me segge deto ancun in campu de rusci papovi, unde curan i figetti cuntenti, u feugu du tramuntu, unde se ligan muen e arregordi, gione lune d'austu che reciamman abbrassi tranquilli. A vita prucede se caccio in tumò risse spesse de speranze au calò di venti inte l'urtimu su d'ou. Nell'ultimo sole d'oro. Tempo, mi hai vestita di tristezza, nella marea dei pianti come un faro spento. La mia strada era sempre più spoglia di luce e candide ali nei voli planavano stanche nel mare della vita. Un campo di papaveri fioriti si univano al fuoco del tramonto e gialle lune d'agosto richiamavano nel fiammare del sole notti dove danzavano le ombre a ricordare gli anni dei raccolti. Del nuovo colore ogni stagione era il tempo passato, ogni sogno il tempo vissuto. Ma per vivere mi sia donato ancora un campo di rossi papaveri dove corrono i bimbi felici, il fuoco del tramonto dove si intrecciano mani e ricordi. Gialle lune agostane che richiamano abbracci sereni. La vita scorre, se immergo nel mare fitte reti di speranze al calare dei venti nell'ultimo sole d'oro. Tando, su tertzu prèmiu de sa poesia rimada. Est de Angelo Maria Ardu de Frussio. Sa motivatzione, custa est fata dae, est, non b'est Bustianu Pilosu chi purtroppo est, cioè purtroppo, est pro una cosa bella non b'est, est fora, ch'est in sa zona de Bologna pro una riunione propriu pro su tenore Ligada a su a su de su ca su tenore ormai est diventadu unu progetu de s'UNESCO e quindi est una riunione importante ligada appuntu a s'istudiu de su tenore. Bos la lezo sa motivatzione. Tzia Peppedda est una femina de ateros tempos, familia, triballu e pregarias, femina manna dae cando est pisedda, in fainas de domo e bendende in sas biddas corbuleddas e pischeddas de s'arenu. Istat sempre preghende po s'azudu in sa vida, ma at pregadu de badas ca in sa vida at connotu petzi dolores e fadigas. Tzia Peppedda est imbetzada innantis de su tempus, non tenet non tenet prus familia, non podet triballare, sighit sempre a pregare, ma como pregat pro giamare sa morte. Unu contu in battorinas tristu e cuguzadu dae s'umbra niedda de su fadu, unu fadu tzegu e surdu. Chi no intendet mancu sas pregarias de una vida intrea, unu fadu chene piedade, chi mudat fintzas sa pregaria in pregaria de morte. Angelo Maria Ardu, prego. Saludos a totu. Che so 'ennidu semper cun cun piaghere a Posada e ispero de de che torrare cun piaghere, ma si bos cunfesso totu cantu oe non m'est bistadu unu piaghere cando apo 'idu totu cantu cussa chijina chi m'at ammentadu duos annos faghet cando est partidu dae su Montiferru at passadu sa Pianalza in bidda mia e ch'est finida a mare a Porto Alabe. B'est sempre sa manu de s'omine, a boltas accidentalmente, comente magari est capitadu duos annos faghet, ma isco, perlomeno, isco chi chi inoghe ant inciappadu carchi cosa, quindi est bistada fatta cun dolu custa cosa. Si est beru chi est gai, mi auguro chi un'atteru istiu non lu connoscat mai. Como passamus a bos leggere sa poesia. Intantu gràtzias gràtzias a sa giuria chi m'at dadu custu riconnoschimentu. Sas pregarias de tzia Peppedda. Chissai cantas sun sas pregarias ch'an abertu sos chelos beneitos cun lagrimas ch'infustu at sas pupias calende subra de murros biaitos. Medas an apagadu sos disizos in cuddos coros fertos bisonzosos, ateras an lassadu sos fastizos e ammentos de dias nebulosos. Una de cussas fut tzia Peppedda, dae pitzinna cun fainas de manna, andiat a bender sa corbuledda in bidda anzena dae gianna in gianna. Pustis cogiada, sighit cuss'impreu po dare agiu a su fizu ch'at tentu, carriga 'e corbes e goffas de canna, non timiat ne abba ne su 'entu, ch'essiat chito chito a lughe 'e luna, cun su buscittu in sos chintos cusidu, ma poveritta non tenet fortuna, unu male che leat su maridu. A pagu tempus in su mese 'e maju Tirendeche sa vida aizu aizu, coladu nde l'est su atteru raju cando s'at bidu morinde su fizu. Cant'at pregadu, isperadu e piantu, fintzas sas pedras nde tenian dolu, imbinujada s'est a dogni santu pro li lassare s'ultimu consolu. Cussu pregare puru l'est invanu, restada est sola, istracca, pagu sana. Chi fut notte fintz'a su manzanu, de viver, naran, non teniat pius gana. Est imbetzada in presse e incanida, binta solu da sa crudele sorte, eppuru sighit a andare a pregare. Prima andiat a pregare sa vida, como invece giamende sa morte, dogni die inculbada est in s'altare. Gràtzias. Tando, su segundu prèmiu de sa poesia Versos Lìberos est Gianfranco Garruccio de Tèmpiu, chin sa chin sa poesia Regalami una 'itta. Sa motivatzione. Regalamilla una 'ita, segundu premiu a Gianfranco Garruccio. Su poete chin dìlicos versos metaforicos pintat s'amore intrannile chi intendet pro sa femina chi disizat. In issa biet unu cialdinu maragliosu, un paradisu di colori e di nuscu assai gustosu. Si cussas sun rosas pedit su poete, regalamilla una 'ita de dognuna, una talea pro la trapiantare in su giardinu 'e s'anima, pro chi su frore nou ispargat in s'intimu suo petalos profumados de gosu e alligria. Chin cussa galania su poete si faghet una lapina in su sentiu ue si remunire sos pessos cando li suprit chene lu cherrere durche e aspriola sa malincunia de sa betzesa, frunita e adornata di riflessi de colores diversos chi li arpelan sa carena 'e disizu. Est tando chi intendet prus forte intro su coro sa mancantzia de issa, una lirica chin sos acentos ritmicos lèpios chi renden su versu lìsiu e musicale, balentia poètica chi a Juanne Frantziscu Garrucciu non li benit a pesu. Sa vena sua ìnnida faghet ispàrghere, che in beranu, rosas profumadas che-i custas in cale si siat versu chi cumponet. Buonasera a tutti, grazie per questa bella motivazione che Giovanni pinta como dimus noi, no? Pittura in una manera eccezionale. Grazie per, per questo riconoscimento chi m'ete datu e grazie perché ete datu a Paolo la possibilità di stare in giuria così iddu non vince più e riesco a vincere io. Allora. Regalamilla una 'itta. Si chissi so li rose di lu cialdinu toju maragliosi, un paradisu di culori, di nuscu assai gustosu, una pintura rara, un dolce eccisu, regalamilla una 'itta di dognuna, pa pudella trapiantai in la me tarra e fanni un paradisu in mezzu a chissa prensa in menta resta como semenzia rara chi dogna cheva umida ill'ordini cumposti forma e sesta. Regalamilla una 'itta di dognuna pa pudei in dì di pranu scandaddà li primi iemi e gusanni a maggio intratu l'armonia di simili scalmentu cussì chi lu semini piantatu ripolti all'alligria a lu tempu chi prima era turmentu. Perché pa dogna rosa altu no bramu che lu momentu di de di fiori così fatti nascimentu. Regalamilla una 'itta di dognuna e fa a fai di lu me cucciu lu me abbentu, l'agnata più preziosa, undi possi accucciucciammi candu arrea malaia indisiciata e lastimosa, quasi a spantammi di meli e d'asprignu la malinconia, frunita ed allunnata di riflessi, e rui e bianchi e gialli in tanti essi, e mi strignu un carignu li fianchi, tandu tantu più mi manchi. Grazie. Su segundu prèmiu de sa poesia rimada Andria Meleddu de Sòrgono. Adduro inoghe. Lege sa motivatzione. Sa motivatzione est de Bustianu Pilosu. Si pro casu mi ch'essit carchi paràgula in orunesu non mi li nerzas. Poesia, o fortzis diamus nàrrere cantone, dedicada a sa terra nostra. Cumintzat cun una batorina de istèrrida chi su poeta chi mirat sa Sardigna bella, ìnnida, una prenda de furare. Sighit cun duos cun duas ziradas in sesta lira, cando cada girada una fura, una de farrancas inimicas chi nde deguant sos benes e una de su poeta chi furat ispantos e siddados pro los torrare però cucuzados de cantadas. Sa torrada est in batorinas pro cantare, ninnare, contivizare, pro addurare in custa terra. In palas de una punna de mezoru, in custos tempos de emigratzione noa chi semina connoschende. Addurare a fàghere de sa poesia un'ànima de amparu cun s'idea de lassare bonas sas simineras. Saludu a totus e gratzias sempre a sa giuria po essi ocannu puru innoghe non s'intendet? Gosi. Unu gratzias mannu a sa giuria po su riconnoschimentu ocannu puru e un'auguriu mannu po custos primos barant'annos de sa prima posada, a largos annos cun salude. E ocannu una poesia, comente at nau sa bellissima motivatzione, po po ammentare sempre su custu logu chi biveus e non ddu giare mai po iscontau. Adduro inoghe. Isto mirende sa terra e su mare chi t'an dadu sa nodida ardilesa, cando in deghiles trattos de nidesa t'an bidu cale isposa de furare. Da mutas prus antigas, bestidos d'amistade ti lassan degumada da sos benes. Farrancas inimigas, ma tue sena edade in frisca amenidade ti mantenes. E deo, bardaneri, ispantos e siddadu ti furo, ma cun diligas ojadas. Aberzo su tinteri e su ch'apo leadu lu torro cuguzadu de cantadas. Ermosa 'e sas ermosas, cun fainas poeticas ti ninno e contivizo sas ondras solianas e disizo de ti lassare bonas sas imminas. Adduro inoghe, in custu pradu arcanu, in bratzos d'una punna de menzoru, brinco sas freas, iscanso s'isporu, cuddu persighidore prus metzanu. E non bi nd'at moinas, violeras, de ti narrer in suspu, pro fingida, pro ti pingher galana e prus dechida in mesu de sas menzus incanteras. In sinu tou goso sa sienda, sa ch'intregas, prus àteru non pedo. Ma menzus milli bortas mi dispedo si non ti torro amparu cale prenda. Quindi, su primu premiu de sa poesia versos liberos andat a Giuseppe Tirotto de Castelsardo, de Radici di lu Dolori. Legget sa motivatzione Giovanni Pira. Alla radigi de lu dulori. B'at ad occhi serrati da tando la notti. de su dolore in s'anima 'e su poete. Non pasat mancu su bentu, finas isse airau pesat murallas de undas in su mare, istuvande sa rocca, magnulendela cumenti lu dolori inasitadu. Dolore chi arribat a s'ispessada, chi no sai e ne poi apaturà. Dolore chi respirat in sos ogros innossentes de chie pedit bia su proite chene acatare risposta. Petzi torran a sa memoria issallos de dolu in palas de mamas, screduli e sgumenti, afungadas in pessos de isporu. Est custa s'essentzia de su dolore de chie at perdiu una pessone cara, unu fizu o unu frade. Zuseppe Tirotta in custa lirica chi tocat su coro e chi tocat coro e sentiu, l'at dau però simizos pachiosos de poesia, chene odiu ne ressinnu. In su respiru ranchiu de custos versos s'intendet sa sagada de sas radichinas de su dolore chi su poeta chircat de addurcare chin s'alenu 'e sa poesia. Unu lamentu surdu su suo, chi s'intritzit chin sas frusiadas de su bentu. Unu dolore mudu chi rodet a bellu a bellu su coro, comente su gùtiu rodet e istuvat sa rocca. Lìrica de sentiu artu, intèssia chin abbistesa poètica, in unu ricamu 'e paràgulas caentes, ue màzines prenas de tensione emotiva bòghinan a sa muda, pedinde su proite su dolore s'acanit contra s'òmine. Ma sa risposta est cuada intro lu cerchiu chi ci sarra, su chircu de s'ustinu de su fadu de cada umanu. Nella motivazione ha detto già tutto Giovanni, quindi io ringrazio la giuria per questo premio, ringrazio Posada che mi dà tante soddisfazioni e la poesia non la leggerò io perché non so se ce la fa, fa, faccio a leggere, per cui c'è Paolo che la leggerà per me. Grazie. A la radici de lu dolori. Badda, occhi serrati da tantu la notti. Badda, tetra e scunsulata, puru in chista terra di ventu chi non mori, sempri accesu in li sciumosi cresti galuppanti la marina, ventu chi mancia e calpi la cuddina, magnulendila comente lu dolori inasittatu chi non sai e ne poi appatturrà. Dolori anci chi torrano al salu tempu dugna volta chi incroci malincunii e l'occhi innuzzenti di chi no addummandi ma sulu palchì chena risposti, furrienti sempri a l'ori di li scialli nieddi imbuligati ai spaddi, screduli e sgumenti imbuligati in murri pinsamenti, in giru l'aneddu di la catena chi no teni, in giru lu cerchiu chi ci sarra. Acamus chin su primu premiu de sa poesia rimada, San Gavino Vasco de Bortigali. Bi est, si, ispero chi mi atunzende. Dies de atunzu. Custa poesia, fraigada cun grabbu e sestinas sentidas, medidas e netas, intritzidas. Cun duas baturinas ch'assèlian s'andanta. E da chi da bi lompo. A s'intennet che pigat chie lezet sa manu a manu tenta in sa cadèntzia de s'anda e torra de sa mente. Su poeta pintat un'iscena, paret quasi de bìdere in dae innantis nostru. Un'òmine est caminande a manos in busciaca in sa carrera de s'atonzu de sa vida. Sa mente istracca torrat a sos sònnios e disizos chi aiat contivizadu e chi son restados sònnios e disizos. Si setzet a pesare e cantat e cantu at agatadu de su chi chircaiat, ma lu paret chi belle belle non nde siat pèrdida sa pena. Galu no est cuntentu, s'ànima abarrat semper abramida, est intro un'andaina chi non tenet bessida. Ma in sos pessos tristos de sa mente s'acherat una luche. Son sos pessos caros, sos afetos, sas prendas chi a pagu a pagu aberin s'àidu a su pasu 'e su coro anneadu cumprendet chi est cussu chi li dat su sustentu, chi aporrit amore e dimandat amore. Tando, apassigadu, apassigadu, lassat sas penas e sas brigas cun su fadu e si mantenet istrinta sa sienda. Salude e sero 'onu a totus. Bos dimando perdonu, ma si fintzas ocannu so subra 'e custu palcu sa culpa no est sa mia, sa culpa est de custos signores chi sun setzidos inoghe in dae segus. A parte sas brullas, so cuntentu de bos poder saludare ocannu puru e pro custu torro gràtzias a sa giuria pro m'aer dadu custu onore cun cust'àteru primu prèmiu. Gràtzias, cherzo augurare chi custu cuncursu potat andare adenanti nessi pro àteros barant'annos, si no sempre cun nois, cun àteros, cun sos giòvanos, ca custas cosas devent sighire ca su mundu e s'òmine nd'ant bisonzu. Gratzie. Sa poesia faeddat de s'òmine e de su fatu chi issu disizat semper carchi cosa e una 'olta chi lu tenit poi no est no est cuntentu, sa cuntentesa durat durat pagu e nudda. Medas bortas disizamus una cosa ma no ischimus mancu nois ite, non nos abbizamus chi sas sas mezus prendas las tenimus a costas, tenimus sa fortuna de tenner a costas pessones caras chi sun sa sienda prus manna chi si potat dimandare in sa vida. Forsis cominzamus a nos nd'abbizare unu pagu tardu cando s'andat adananti cun s'edade e cando arrivamus A sas dies de s'atunzu. E dies de atunzu est su tìtulu de custa poesia. A manos in busaca ando in dies de atunzu, pissande fozas siccas e infustas. Sa mente mia istracca est de gosu addigonzu. Sas dies disizadas non fin custas. Tando mi setzo e penso a su tempus coladu, a cantu apo agatadu e chi cheria. Ma ancora mi chenso, ca mi so abizadu chi cun su nudda menzus istaia. Ite poto isetare dae sa vida cando a mi cuntentare non resesso? Si dae custa andaina non besso, m'abarrat semper s'anima abbramida. E deo non m'abbizo de sas prendas chi tenzo e sun davanti meu notte e die. Pagu las contivizo e pagu las sustenzo. Ca fortzis so pensande tropu a mie. Ma si mi mancat issa, tando si, dia ischire it'est chi mi dat ànimu e cunfortu. E lis fato promissas, pro non si che fuire, de lis torrare amore a coro isortu. Ca mi mudan ca mi mudan e tinghen s'esistèntzia cun su colore antigu indeoradu cando sa gioventude in su passadu de s'ispàgiu at mustradu s'aparièntzia e cun s'ànimu in pasu sas dies mias sigo chentza chi nudda como pius pretenda. Cun su sole a s'ocasu su fadu prus non brigo e mi mantenzo istrinta sa sienda. Grazie. Tando ringrazio pisto pagu Però est dovutu e devo fàghere, ringratziare sos chi nos an azuadu oje sa Tomicalli ca b'at àpidu trivallu meda e l'an fatu in pagos a sa fine. Quindi Maria Andreana Deledda, Marilena Deledda, Giacomo Sanna, Deiana Fidele, Franco Ladu, Salvatore Piga di Nuoro, Fabrizio Depalmas, Giampaolo Depalmas, Massimo Depalmas, Giuseppe Lijoi, Nicolò Costàgiu, Antonio Costàgiu, Ettore Costàgiu e ringràtzio puru sa muzere de sa biada de compare Pedru Cambedda, Tetta Corrias, chi una parte de sos durches chi giogamus como nos at dadu ofertos issa. Gràtzias a totus, como b'est su tenore, como colamus carchi durche, bastu chi Mastigades a bellu a bellu non s'intendat su rumore su rumore de su de su mastigare di novu. Quindi como invitamus su tenore pro piaghere e sos durches los colamus già, poi prus a tardu magari b'at unu cantu 'e pane e casu puru. Gratzias a totus pro s'atentzione chi ant dadu e pro sa presèntzia chi pro b'essere istados cun nois. Isperamus poi un'ater'annu non promittimus nudda, 'idimus comente andamus. Grazie. No, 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 perché, perché, Buonasera. Salve. Hello Matteo, Matteo che deve imparare Matteo. Terminamus custa serata chin unu cantu a isterritas, girat a boghe 'e notte e unu cantu 'e ballu. A bici bella sa terra. platea la cuntemplo e la 'ido in pensamentu, est piatzata che unu monumentu a pes de Cuccureddu e Sant'Elias. Intro 'e s'adde de su cursu d'ogni via inie s'abba aiat naschimentu est totu unu distintu mandamentu chi mi 'achet cantare in poesia. Ammento sa campana sonaiola chi sonaiat andare a cumbentu chi 'achiat de creja e de iscola. E in sa segrestia a pentimentu a tuju appesa una preta 'e mola si ponian sas betzas pro turmentu. Ammento de Maria e de Juanna cando fia minore unu pupatzu, discurriamus totu unu limbatzu jochende impare vicinu a sa janna. Deo curria chin caddos de canna o tiraia carritos a tratzu, issas juchian pupas de istratzu dormindelas in coa, ninna nanna. Divinas armonias e liutos, divinas violinos e mandolas, divinas armonias e liutos, divinas violinos e mandolas, divinas armonias divinas Grazie. Mi liat sa trota, mi liat sa trota, pro sa die si corrutzu, carculande su bisutzu, ca no b'at torra cota, mi liat sa trota, pro sa die si corrutzu, carculande, carculande su bisutzu, ca no b'at torra cota, Grazie a medas annos.